Ya, shalom madi tasaluna mangina. Pinangidom matuhita saluhutna rap jojong mahita karena kita akan memasuki prosesi. Budul mahita saluhutna. Nuaing masuk mahita di kata sambutan sian Ketua Panitia Ima Amang Situa M. Manurung. Shalom. Selamat Apin Natal na paupatum adihita manginang. Perjuluma tadok mauliate itu mata dewata dengan basai natotong dope mengiri-ngiri kita sian ari bulan sahat tu ujung tahunon di tanggal 22 Desember bulan 10 tahun boy Davida saluhutna merayakan hari perningotan hatutubun itu hattai alani amang saluhutnai bahasa-bahasa ini batado tu hita nah hormati kami amang pendeta David do keluarga amang pendeta resort dan Rorbesida inang diakonis do keluarga inang bibel do akacalon diakonis do salom bibel suang sonima nang akadongan parhaladu nah hinaholongan di dasan Tuhan Yesus Kristus dia pala di ari nauli di bulan naringano tutu marpesta rohita ama ina doho lansia merayahon ari perningotan ni Tuhan Yesus Kristus nau tubuh 2000 tahun na salpu. Amanginang kami sian per
pian panitia tahun okumen inklusif. Madok mauliate tu saluhuna hita ruas ni huriata hakawe Batam resok Batamon. Molohoy kami dua mangdang terbaik saya boy natalon. Alai ala kerjasama tasaluhutna setiap week. Adong hita sa pulusia week. Moloho bere kami mang di tanggal sa pulusiai na JR hita mas rame. Las rohanami selaku panitia kami. Apalagi di Borngino Musa ini sangat-sangat rame. Marsangat madebata marhite-hite pamujota tu ibana. Alania manginang dohonon nami ma atas nama panitia tahun okumen inklusif. Molati godang ma dihamu amanginang. Nama sapetami panitia. Boy dengan merdalan anon acara tahun acara demi acara. Nang suang-suangoni nang didongan perhalado. Nang calon perhalado. Atas nama panitia tahun okumen inklusif. Upasahat tami ma molati godang madita saluhuna. Debatama mengaramuti. Dohot mamasu-masu hita. Asang giat kita buat tolohas. Medalani tahun naburuhon. Tolohas kita tu tahun baru tahun 2025. Atas nama panitia. Upasahat tami ma molati godang. Horas madita saluhuna. Salam. Napaduahon kata sambutan sian perwakilan ruas amang Opung Gavi Lubis. Amang Oppu Gavi Lubis Wik Nagoya. Salam. Maulate ma di tuhatta pardengga basai asini rohana do nasai toktong di leo tu hita ganu boy hita mangyahi manipat di bagasan tahun 2024 tahun saat tu bagasan tikyon molo binereng dulu pani nunga gudang kadungatan nang mo jolua di hita. Jadi kita harus tetap mengucap syukur kepada Tuhan. Di ledo pehita menghirup udara saat di bagasan tikyon. Imaha mau lihat miruhat katutuhatta. Jadi di bagasan Bornginon, ima namerayakan Natal ama ina doho lansia nadong di huria HKBP Bajaon. Jadi mau lihat mah di hita saluhuna. Jadi di hamuaka amang padita soalnya kana full timer doktong madokon mau lihat kami tu hamu saluhuna soalnya kasih tiba amaina naung doktong rade hamu manugu-nugu jala mangaleon hatan itu hatta tu kami di setiap minggu manang di setiap PHD boydo huparat hupakidalo kami songo dia nong dilon hamu gugumu dohot akka waktu muna jadi sian hami songon utusan sian ruas ropa sahatot tu kita saluhuna sai asing marohani Tuhan di pasahat mahita terutama tu hari Natal tanggal 25 jala di tolhas kita
sahatu tahun baru 25 nanaing si yahatta. Tuhan mama sematu hita taluna. Horas. Namanghihut kata sambutan sian Dewan Koinonia di inang calon situa en Borumanik. Shalom. Oras madihita damang do dainang nahuhaolongi hami di bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Upasatami ma tuhita saluhutna amang inang selamat Advent Natal ma dihita saluhutna. Nahu parsangapi hami ima amang Pendeta Resot, amang sudi hari manalu do keluarga, nahu parsangapi hami ima amang Pendeta David Utasoit do keluarga, nahu parsangapi hami ima inang Bibel Pro berupa Saribu, nak songoni inang calon Bibel Pro, inang diakones. Nah hormati hami tong sudi parhalado situa ama dohot ina nak songoni calo situa nadong di huriata dison jongjo kami ima songon na mewakili sian Dewan Koinonia napasahato tuhita amang inang las nirohata di Bornginon alatong di pasu-pasu tuhata di Partikiano, di Leok, di Hita, ima nalaho merayakan Advent Natal di Punguata, ima punguan ama, ina, do punguan lansia. Naksongoni saluhut na hita na sian week na 10 sia week kita. Macelas situ tu rohanami tutu di Bornginon. Tung macay torop pita, boy hita marlas ni roha di Bornginon. Alani mangido mahita tutu hatta di penghujung tahun tutu 2024 ton eleo Tuhan madihita hahipason lasniroha hasadau di huriata asabui tayahi ima di tahun nanengro di tahun 2025 las marohata Tuhan mangaromoti hita saluhutna boti masya kami mewakili sian Dewan Koinonia. Horas. Namanghihut kata sambutan sian uluan ni Huria manang nama wakili ima amang Padita David Hutasoit. Horas madita saluhuna. Selamat Advent, selamat hari Natal, selamat hari Ibu kepada perempuan. Umubiak kaina narong itonga-tonga ni Huriata. Ngai pasah akka amang naing tuinang selamat hari Ibu. So nalupa do. Ayo na tapi hebe-hebe nuai tanggal 22. Tapi tangarok pasah hatur deui. So namar sirang dope hubereng ne hudulan ni ama do ina. Naboharo naik. Jadi mulati rohon nami jumolo di ruas ni Huria ni HKBP Batam di ama nami ina nami seksi ina seksi ama do aka siapungan langsia do aka mungkin arong aka naposo ison bumubi musedi aka dongan parhalado do idongan full timer nama dohoti
perayaan Natal ni seksi ina ama doho sia narong itong ni huriaton. Nungatung apala serius ita mga lehut kita amang doho tamu inang lau patupahon pesta Natalon. Pola do arok piga hali kita namarlatik, arok piga hali arok perdebatan na binigay asa memang asalam tu ulina do natapelehot tu debata marhite-hite perayaan Natal na tapatupa di Boronginom. Alani amang dohot tamuinang marlasin roha maitan wae. La humamestaho pesta Natalon molutung piarong na hurang otik lobi amang dohot tamuinang ba unang mai tusi kita say taide terus ba akan naring ganima taparyahi sa tonga-tonga ni pesta Natal na tapatupa maingon namang dohot tamuinang. Jadi mulai dohon nami di kita seluhuk nam kebetulan amang uluan nakaringat tu kabil mulai sana perlu jahura nasida. Jadi istirahat jo satok kinasida non rodora nasida tuson baru dupira sahat naking nasida tuson rono nasida. Jadi pasahat matuhami lau pasahat ton kata sambutan di tonga-tonga ni kita di partan rata-rata di Partekyom. Tuhan mana masuk-masuk kita, selamat hari Natal, selamat Hari Ibu. Hamu akadongan saha porsiaun di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Habal gaun ni pesta dada hinauli ni baga-baga dohot dekorasi songon pesta nasional di Portibion. Alai di hagogok ni hata ni debatado di ngolu ni akana porsea huhur makahangoluhot kon di siganopari. Alani jumolo mahu pasat hami tuhamuna saluhna. Selamat Hari Natal ma di hamu. Marningo dohita di hagogok ni hata ni debata. Jala tauhon ma nani do ni hata ni debata tungoluta. Tapahibul marhata martangiang mahita. Amin. Patuginjang ma tohang muna hamu ale akka harbangan. Patuginjang ma hamu ale akka pitu sian narobi. Asa bongot raja ni hamuliaoni. Patuginjang ma tohang muna hamu ale akka harbangan. Patuginjang ma hamu ale akka pitu sian narobi. Asa bongo raja ni hamuliaoni. Ima Jehovah Sebaot. Ibana do raja ni hamuliaoni. Sela marende maita. Sian bukuende nomor 754 Goklas Niroha Duau. Oh
bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadiana tumo palangi dohot tanoon. Amin. Manete hima akalangi sian ginjang, jala diusehon akka ombun maudan hati goran, buha matanoon, jala di parbuehon hatwaon dohot hati goran, akka langit do mamaritaon hamuliaon ni debata, jala jadi-jadian ni tanganna do pinaboa, ni rata-rata ni langiti, martangiang mahita. Ali amanami jala debata nami, namandok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami. Ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, napaluaun hami sian dosa doho tamatean. Hubangi dohami sai patiur jala rajai marohanami, marhite-hite tondi porbadiai, asa unang hurhami, mida hamet metonnai, urupi hami, asalam hutanda hami, ibana raja naung roi, si sombaon ni sandok jolma na dilihat portibion. Amin. Kundul mahira. Tapuji Tuhan sian bukan de nomor 608 ayat sada. Debata Jehovah, ima debata nama jadihon hajak kajang hasianganon doho saluhut isina. Ibana domar huaso disadok portibion. Saluhut akan naung jinadihon na ikon madok mauliate do tunaung majadi hotca. Pardenggan basa do Jehovah. Tung macai balga do holong hasation na tu saluhut na tinopana. Tapayutihu mabarita taringu tu panopaon na niulahon ni debata. Au mana tiur na dijadihon debata ma au diari perjulu di panopanai. Jadi mana tiur jadi tiur matutu. Asa saluhut na natinopanai dang mangolu di hahulomon. Alani i tadok mamauleate tutuhan debata. Au ma hajak kajang di pauli di bata ma au diari paduaon dungi di guari di bata ma hajak kajangi langit atau tadok ma mauliate tutuhan di batatai. Au ma perpungannya akaai na digonarna laut diari potuluhoni ma au dijadihon debata. Di pauli debata ahulaho inganan ni akadeke nang dohot aka tumbuhan laut. Tadok memuliat itu debata naung menjadi hon jala mangaramoti. Auma namahiyangi naginuaran na tano.
Di topa debata au asadong inganan ya kaduhut-duhut do suasuanan. Hau akan namar parbuehon bonina di bagasan tudos tumas tamdarbe. Alani tadok ma moliate tu debata jala tapuji ma ibana. Ahu ma aka suan-suanani di topa debata ma au dada holalau si panganon ni aka manusia dohot aka binatang. Asatong do haulion di tonga-tonga ni portibion. Alani tadok ma moliate tu debata jalata jaga ma haulion nai. Au ma mataniari di pauli debata au diari pau paton di pauli debata au gabe panondang di hajak kajang di langit asa tiur tano on di arian. Au ma bulan diari pau paton dotong au di pauli debata gabe panondang di borngin ida ma ulinai ate beta mahita madot maulate tu debata. Au ma bitang jala diari na pau paton ma au di patupa debata dungi boi ma idau nau molodung botari sahat tu bagas borngin tung macai uli do au humir do pirdop di atas ni langiti ala ni o hamu ale dongan dok hamu ma mauliate tu debata. Au ma deke di pauli debata ma au diari palimahon di pauli debata ma au dada holan asa adong panganon ni manusia alai asa tongboy mga leon haulion diganup na manggohi aka aek. Au ma kapidong di pauli debata au diari palimahon tangihon hamuma suaraki na maredei di manogot niari tabama haulion ni portibion alani tadok ma moliate tu debata. Au ma binatang darat di pauli debata au diari paudopon. Akador bia dohot gulok-gulok dohot binatang na masibuan masamna. Tung masai denggan saluhutna. Betama tadok molete ay sahat tutikyon taida dope ragam ni dorbiai. Au dang hita saluhutna jol ma manusia di pauli debata do hita tudos turupana. Diari paunopo mahita di pauli hita dada holan menikmati akan natinopai alai dilehon do tu hita sada ulaon imalau majagahon akan natinopai. Di naunomari matutu di paturuhon debata huasonai lau paulihon na sana adong jala salhut nung ngadenggat di ida debata jadi dungsun di bahe debata jadi-jadian nai maradian ma ibana diari papituhon sian nasa ulauna nabi nahen nai jala diguari mai sabat.
Dung sikop di topa debata saluhutna. Dipuka debata dosa da porlak na margoar porlak Eden. Jala di paojak ibana dojol mai. Si Hawa doho si Adam. Asa di paula-ula jala di ramoti. Dungi dipatihi cahuba dojol mai. Asa unang dipangan parpue ni hau parbinotoan ni nadinggan doho narwai. Alai diose do patik ni cahubai. Mamukasian nama sai saha tu sadarion. Tunggodang do dosa na niulahon niak kajol mai. Perporangan masa ma perselisihan tuak kajol ma nasuulu pataluruhan. Para singan ni ideologi hisap-hisap niaka na pabidang-bidang hawa sonoon. Marar si sarbutan di sumber daya alam lan akana asing. Laswadong be amanginang holong dihita nang pehita sama-sama sa huria olodo holong yamang nang tapakke holong na siya Tuhani laho makaholongi dong atta holan nama si pamate nama akan nanyulana. Perdagangan manusia amang inang dang naholan pasar tradisional manang pasar modern na adong alai dosa di jolmei gabe adong ma perdagangan manusia dibungkus mei berupa modus dijanjihon mei neng karejo gaji besar HP nang dijual do songon gabe pelayan manang na budak seks nang songoni difasilitasi dijanjihon neng liburan HP naung do terjadi penjualan organ tubuh. Amang inang haci nei di hatehe dia kajol ma akana oto. Jadi songon dok nyupasan ni halak batak nama dok. Iju di para hotang di parlabian. Nabisu na punahata ikon na oto siajaran ma tujulanon amang inang. Tingkat kekerasan seksual. Tingkat kekerasan seksual lam merajalela do amang inang tung suadong be hati nurani menyebabkan cedera, merusak fisik, bahkan menyebabkan kematian. Mamunu amang inang ngadiula betutu. KDRT janji pernikahan suka sama duka ninna donian alai taida ma amanginang di zaman saunarion nunga sering kekerasan di dalam rumah tangga adong mau ninang masih pukulan masan jala adong mau na dibunuh tahe amanginang tumacay haci begeon hape ngamarjaji hita tu debata ditiki pamasu-masuo kita di bagas joron itu hani. Buling bereng ma amang inang akaya nakotai dang lao be rohana sida tu parsikaloan ay masa do si buling perundungan sobinoto be di dia inganan na aman saha tu media sosial pe masa do aka ancaman dohot aka teror tahe. Kekerasan, orang yang merasa sukses, orang yang merasa berhasil dan merasa tinggi sering menindas, agresif dan menyakitkan. Sering menganggap orang yang lebih kecil dan menganggap dan tidak menganggap keberadaan mereka. Jadi merasa kecil. Merusak alam. Eksploitasi hutan alam melebihi batas. Asap kendaraan bermotor atau pabrik melebihi ambang batas. Pemakaian plastik sehingga sampah plastik semakin menggunung. Pencemaran air seperti limbah rumah tangga ataupun limbah industri.
dohot lan akka na asing ulaon na manegai. HP dung sega ise do na susa tong do manisiai. Ale di bata pergugu na suhatu dosan jala para siroha doho jala roh di saleleng nileleng na do asin roham say marpamuati maroham di hadoson nami i ho ale Tuhan de bata asi roham balua mahami jala sesa dosa nami di bagasan hazahato dohami tubuh saluhu dohami manibil sian akapatimu masa godang do pangalason nami di akapatimu sayunang ma paingot-ingot akka dosa nami i alai sa ingot mahami hobar tu asni roham dohot tinggan di basam ale Tuhan de bata pergugu na sahutu dosan jala amanami hujo hami do guarmu da badiai ala taringot jala targugut hami di hadosaun nami saya si marohami da hamion napungudo hami di jolom martangiang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na godang ido saya si marohami da sadok bangso nami sesama dosa nami sa luhud na
Sasungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalaho nami, dangadong nahu pangasahot kami dukon ni asini roham. Ale Tuhan, saya si maroham dihami halak nadangolon. Nunga jupang tikina hobar tu baga-baga ni debata taringot si Palua na tindubuhon ni si Maria na gabe-gabean sian tondi parbadia di huta Bethlehem tabegema liturgi baga-baga taringot tu haroro ni si Palua. Lukas sada ayat 26 sahat tu 27. Salpu ono bulan disuruh debatama par di surgo Gabriel tu Nazaret. Ima sada huta di luar Galilea. Manopot sada anak boru, oroani sada bawa namargoar Joseph, nasian peparan si Daud, si Maria do goarna. Lukas sada ayat 20 saat 20 sia. Laho mamasuhi jabunai nin nama tabi diho na niasian didongani Tuhani maho alai tarsonggot do nasida umbege hatai ninna rohana do parsatabian dia doi ulaning
Lukas 1 ayat 30 sampai 31. Jala didok suruh-suruan nima tunasida. Unang homa biar ale Maria ay rapotan asini roha doho di debata. Gabi-gabian maho, tubuhan anak maho, Yesus mabahenon muguarna. Lukas sada ayat 32 saha 30. Balga ma ibana muse goaran do ibana anak na tumimbuli. Lehonon ni Tuhan debata do tu ibana habangsa ni si Daud amanai. Rajaanna do peparan ni si Jakob saleleng-lelengna jaladang marha ujungan harajaan nai. Lukas sada ayat 34 saha 35. Didok si Maria mamandok suruh-suruani songo dia ma pangalohni ai soadong hutanda bawa. Jadi dialusi suruh-suruani mana sida songgopan nito di parbadia maho jala linggopan hanggogo na tumembeli doho alanii nabadia doho na tubui anak ni debata. Lukas sada ayat 26 1 lalu. Ia si Elizabeth si Salotmi nasai hol tuai naung digoar nahol marhanguluan anak do paunom bulaton manuaing aidang adong nasotar patupa debata gabi dok si Maria ma naposo ni Tuhani doau sai saut ma tuau songon nalidok mi dungi ditadikon suruh-suruani ma nasida. Lukas 2 ayat sada saat 2. Dungi Roma ujui paretasian Kesar Agustus ikos suratan na nasa zolma digonggomanna. Pamilangon perjolomai uju digonggomi si Kirenius tano Syria. Lukas 2 ayat 3 do 4. Jadi borhat masa sude asari surati ganuk tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nazaret. Nakot tulua Judea tuhu tani si Daud. Na margoar Bethlehem ala sian peparan jala margani si Daud doiban. Lukas 2 ayat 5 1 ayat 6. Pasuraton dirina rap dohot si Maria orang nai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida go maari ni hanguluana. Lukas 2 ayat 7 sahat 2 lu. Hon ma anak buah bajuna di borhosma di piakoma tu bagasan penggagatan. Alaso adong inganan na asing di permiaman nasida. Ingin di ari ladang na di sini akka permahan mangingani pinahan ni nasida. Amin. Dalam bulan ke-6, Allah menyuruh malaikat Gabriel pergi ke sebuah kota di Galilea bernama Nazaret kepada seorang perawan yang bertunangan dengan seorang bernama Yusuf dari keluarga Daud. Nama perawan itu Maria. Ketika malaikat itu masuk ke rumah Maria, ia berkata, Salam, hai engkau yang dikaruniai, Tuhan menyertai engkau. Maria terkejut mendengar perkataan itu, lalu bertanya di dalam hatinya, apakah arti salam itu? Jangan takut, hai Maria,
sebab engkau beroleh kasih karunia di hadapan Allah. Sesungguhnya engkau akan mengandung dan akan melahirkan seorang anak laki-laki, dan hendaklah engkau menamai dia Yesus. Ia akan menjadi besar dan akan disebut Anak Allah yang Maha Tinggi. Dan Tuhan Allah akan mengaruniakan kepadanya tahta Daud bapa leluhurnya, dan ia akan menjadi raja atas kaum keturunan Yakub sampai selama-lamanya, dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Bagaimana hal itu mungkin terjadi? Karena aku belum bersuami. Roh Kudus akan turun atasmu, dan kuasa Allah yang Maha Tinggi akan menaungi engkau. Sebab itu, anak yang akan kau lahirkan itu disebut kudus, Anak Allah. Dan sesungguhnya Elisabet sanakmu itu, ia pun sedang mengandung seorang anak laki-laki pada hari tuanya. Dan inilah bulan yang keenam bagi dia, yang disebut mandul itu. Sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Sesungguhnya aku ini adalah hamba Tuhan. Jadilah padaku menurut perkataanmu itu. Beberapa waktu kemudian, berangkatlah Maria dan langsung berjalan ke pegunungan menuju sebuah kota di Yehuda. Di situ ia masuk ke rumah Zakaria dan memberi salam kepada Elisabet. Dan ketika Elisabet mendengar salam Maria, melonjaklah anak yang di dalam rahimnya, dan Elisabet pun penuh dengan Roh Kudus, lalu berseru dengan suara nyaring, Diberkatilah engkau di antara semua perempuan, dan diberkatilah buah rahimmu. Siapakah aku ini sampai ibu Tuhanku datang mengunjungi aku? Sebab sesungguhnya ketika salammu sampai kepada telingaku, anak yang di rahimku melonjak kegirangan. Dan berbahagialah ia yang telah percaya, sebab apa yang dikatakan padanya dari Tuhan akan terlaksana. Dan Maria tinggal kira-kira 3 bulan lamanya bersama dengan Elisabet, lalu pulang kembali ke rumahnya. Pada waktu itu, Kaisar Agustus mengeluarkan suatu perintah, menyuruh mendaftarkan semua orang di seluruh dunia. Inilah pendaftaran yang pertama kali diadakan sewaktu Kirenius menjadi wali negeri di Syria. Maka pergilah semua orang mendaftarkan diri masing-masing di kotanya sendiri. Demikian juga Yusuf pergi dari kota Nazaret ke Galilea, ke Yudea, ke kota Daud yang bernama Betlehem, karena ia berasal dari keluarga keturunan Daud, supaya didaftarkan bersama-sama dengan Maria, tunangannya yang sedang mengandung. Ketika mereka di situ, tibalah waktunya bagi Maria untuk bersalin.
Dan Maria melahirkan seorang anak laki-laki, anaknya yang sulung, lalu dibungkusnya dengan lampin dan dibaringkannya dalam palungan, karena tidak ada tempat bagi mereka di rumah penginapan. Di daerah itu ada gembala-gembala yang tinggal di padang, menjaga kawanan ternak mereka pada waktu malam. Tiba-tiba berdirilah seorang malaikat Tuhan di dekat mereka, dan kemuliaan Tuhan bersinar meliputi mereka, dan mereka sangat ketakutan. Lalu kata malaikat itu kepada mereka, "Jangan takut, sebab sesungguhnya aku memberitakan kepadamu kesukaan besar untuk seluruh bangsa. Hari ini telah lahir bagimu Juru Selamat, yaitu Kristus Tuhan di kota Daud. Dan inilah tandanya bagimu, kamu akan menjumpai seorang bayi dibungkus dengan lampin dan terbaring di dalam palungan." Dan tiba-tiba tampaklah bersama-sama dengan malaikat itu sejumlah bala tentara sorga yang memuji Allah, katanya, "Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi, dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya." Setelah malaikat-malaikat itu meninggalkan mereka dan kembali ke surga, gembala itu berkata seorang kepada yang lain, "Marilah kita pergi ke Betlehem untuk melihat apa yang terjadi di sana seperti yang diberitahukan Tuhan kepada kita." Lalu mereka cepat-cepat berangkat dan menjumpai Maria dan Yusuf dan bayi itu yang sedang berbaring di dalam palungan. Dan ketika mereka melihatnya, mereka memberitahukan apa yang telah dikatakan kepada mereka tentang anak itu. Dan semua orang yang mendengarnya heran tentang apa yang dikatakan gembala-gembala itu kepada mereka. Tetapi Maria menyimpan segala perkara di dalam hatinya dan merenungkannya. Maka kembalilah gembala-gembala itu sambil memuji Allah karena sesuatu yang mereka dengar dan mereka lihat semuanya sesuai dengan apa yang telah dikatakan kepada mereka. Sesudah Yesus dilahirkan di Betlehem, di tanah Yudea, pada zaman Raja Herodes, datanglah orang-orang Majus dari timur ke Yerusalem dan bertanya-tanya, "Di manakah dia raja orang Yahudi yang baru dilahirkan? Kami telah melihat bintangnya di timur, dan kami datang untuk menyembah dia." Ketika Raja Herodes mendengar hal itu, terkejutlah ia beserta seluruh Yerusalem. Maka dikumpulkannya semua imam kepala dan ahli Taurat bangsa Yahudi. Lalu dimintanya keterangan dari mereka, di mana Mesias akan dilahirkan. Mereka berkata kepadanya, "Di Betlehem di tanah Yudea, karena demikian ada tertulis dalam kitab Nabi, dan engkau Betlehem tanah Yehuda, engkau sekali-sekali bukanlah yang terkecil di antara mereka yang memerintah Yehuda, karena daripadamulah akan bangkit seorang pemimpin yang akan mengembalakan umatku Israel." Lalu dengan diam-diam Herodes memanggil orang-orang Majus itu dan dengan teliti bertanya kepada mereka, bila mana bintang itu nampak. Dan kemudian ia menyuruh mereka ke Betlehem, katanya, "Pergi dan selidiklah dengan seksama hal-hal mengenai anak itu, dan segera sesudah kamu menemukan dia, kabarkanlah kepadaku, supaya aku pun datang menyembah dia."
Setelah mendengar kata-kata raja itu, berangkatlah mereka. Dan lihatlah, bintang yang mereka lihat di timur itu mendahului mereka hingga tiba dan berhenti di atas tempat di mana anak itu berada. Ketika mereka melihat bintang itu, sangat bersukacitalah mereka. Maka masuklah mereka ke dalam rumah itu dan melihat anak itu bersama Maria ibunya, lalu sujud menyembah dia. Mereka pun membuka tempat harta bendanya dan mempersembahkan persembahan kepadanya, yaitu emas, kemenyan, dan mur. Dan karena diperingatkan dalam mimpi supaya jangan kembali kepada Herodes, maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Napagala kelilin pinangginuhom ma di parjamita amang padita David utasoit parhalado amang situa de dongoran ketua panitia Natal amang situa M Manurung Dewan Koinonia inang calo situa N Borumanik ketua si perempuan Nyonya Pasaribu Boru Hutahayan ketua si Ama amang calo situa R Pasaribu ketua si lansia amang Opugavi Lubis. Jonjong mahita salu namanginang Amanginang borhak mahamu beritahu kabuma nang tubuh Kristus.
Manginang. Rum 14 ayat 17 1 10. Aidada sepanganon manang sinumon harajaon di bata. Hati gorando dohot hadameon dohot lasni roha di bagasan todi parbadia. Ai molo di oloi ho Kristus isi dia mohon di bata doho jala arga ho di jolma. Matius 20 ayat 10 sia saha tu 20. Lau mahamu podai hamu ma saluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan goarni ama anak doho todi parbadia. Laus ajari hamu manasida mangaradoti nasahata nang hupatikot tu hamu ai idama saina donganokku dohamu ganup ari rasi rasa ro ajalni hasianganon. Filipi 2 ayat 9 sahat 12. Alani ido di pati bode bata ibana jala di basa-basa hotu ibana goar nasumurung asa nasa goar asa sobat tu goar ni Yesus nasa uluni tot na di banua gijangi dohot na di tano nang na di toru ni tano jala asa nasa na marsuara marhato poton Yesus Kristus do Tuhan bahen hasangapon ni di bata ama ope hamu na hinaholongan songot totong ni pangulo yon muna na sailaon unang hola jumpa di hamuna au lam songoni ima dina padau-dau au mardongan biar dohot lomos ni roha ulahon hamuma haluaun muna. Roma 10 ayat 10 sada saat 10 tolu. Ai di dok suratido dang si pailaon nasa na porsea di ibadah. Ai dang andong imbar ni Jahudi manang Junani. Ai sadado Tuhan ni salutna nong berbasa-basahon sian hamoraon na tu salut akka na manjou ibana. Ai malua do ganup na manjou guar ni Tuhani. Ulaun 4 ayat 12. Ai dang adong haluaon di bagasan manang ise na asing. Aidang adong goar na asing ditoruni langit dilehon tu jolma parhitiata tu haluaun. Galatia 6 ayat 7 1 10. Unang hamu lilu dang olo de bataliaan ay iai disabur halak ido gotilonna ay na manabur tu dagingna manggotil do sian dagingna hamaguan alay na manabur tu todi manggotil do siat todi hanguluan sa liling-lilingna. Alay unang marnaloja hita mabahin na ringgan ay na manggotil do hita muse di tikinay. Anggo so pargale hita anuaeng. Atong bisa sa dihari dope ta ulahom manaringgan di saluhut halak. Alay gumodang matudongata sa haporsyaon. Sada Korintus 15 ayat 57 sahat tu 50 walu. Alai maulate madi debata napamonang hita marhite-hite tu hatta Yesus Kristus. Ope hamu akadongaku nani haholongan marsi hohot jala somuba-muba mahamu jala lam sumurung ma toktong di bagasan ulau ni Tuhani. Alai di boto hamu do dang magopo halo jauh munai di bagasan Tuhani. Galatia 4 ayat 10 tolu 1 15. Alai di boto hamudo di bagasan hagalion ni daging hubuan bari tanah uli tu hamu di mulana. Jala di natarunjuni hamu di bayan partagingokku dang nalea mana hurohamuna disi. Tung songon suru-suruan ni debatado di jakon hamu au songon Kristus Yesus ido. Onpe dia manuaeng na pinarhator munai aihu hati dakod do tuhamu horkon muna do ujui mata muna mangaleot satu au
Audnatar Baheri. Galatia 4 ayat 2-1 onom. Digonggoman ni akka pangaramoti doho juara bagas do ibana. Rodi tiki naong hian binuhul ni amanai. Songoni nang dihita dihadak dakonai. Diparhatoban si sia-sia ni hasianganon dohita. Alai dung dapok go ni tikina disuruh debatama anak-anak tubun sian boru-boru. Ginonggoman ni patiki asa ditobus akan na ginonggoman ni patiki asa tajalo ruhut paramaon. Alai ala anak hamu disuruh debatado tu bagasan rohat tatod dini anak nai nama Jojo Aba Aleamang. Galatia 4 ayat 7-12. Di baheni dang behato bako tung anak do alai molo anak laus panea doho marhite sian debata alai dinaso tinadamuna debata di paololoi hamudo akan aso debata hian alai anggun waeng ditadahamu do debata nunga ditadahamu debata mahua mahamu marbalik muse mulak tu sisia akan aso margelok jalan alea asa olamuna akai muse gabe siradoti ari bulan tiki doho tao dohamuna pul soho dohamu atik naso marniula halu jauki makokop hamuna songon ahu mahamuna ai ahu pe songon hamudo akadongan elek-elek di hamu dang adong di hahua hamu ahu. Markus 10 ayat 14 rodi ayat 10 marnidei Yesus sogo marohana di dokma tunasida loas hamu maro akadak danaki sahatuau unang orahamu nasida ai dia kasih songonido harajaon ni debata si tutudo hatakotu hamu na somajalau harajaon ni debata songodak danak dang saut bongot tusi dungi di hal manasida di hapeo matangan na tunasida lao mamasu-masu. Amin. Akibat dosa, hati manusia selalu dikuasai iblis. Manusia bersifat egois, menyombongkan diri sendiri, dan selalu mengutamakan keistimewaan dirinya. Hosom, teal, elat, dohot late do rohana, holan paburnang-burnang diri ulauna. Tabegema liturgi ragam profesi. Halo, selamat malam. Kabar baik? Oke, makasih. Malam hari ini saya ingin memberitahukan bahwa saya itu seorang presenter. Mungkin waktu jiar udah banyak yang kenal kan, tapi masih banyak yang belum kenal kan? Saya ini adalah seorang presenter. Seorang presenter itu katanya sih harus baik hati. Dan seorang presenter itu adalah harus katanya cantik, menarik, dan pintar. Menarikkah saya? Terima kasih Amang Inang. Amang Inang pun cantik semuanya malam hari ini. Baru seorang presenter itu ya harus meliput berita. Berita di mana-mana. Tahu kan berita Amang Inang? Pernah nonton TV Amang Inang? Itulah tugas seorang presenter walaupun hujan, badai, terliput dari berita untuk Amang Inang semuanya. Tapi kalau Amang Inang tidak mengakui saya itu pintar, di mana berarti Amang Inang enggak pernah nonton TV dong. Karena di TV saya itu seorang presenter, tapi cuma di Lubuk Baja ya, nanti dicari pula di TV, mana itu, padahal nggak ada ya Bang Inang. Oke, seorang presenter katanya memang harus kayak gitu. Oke, baru berita yang ketiga, saya mau sampaikan malam hari ini, bahwa nanti Bang Inang ada datang presiden,
apa itu lagi guru, mereka akan bilang, saya lah paling hebat, saya paling hebat. Amang Inang jangan mau dihasut ya. Yang paling hebat itu adalah, ya, terima kasih. Makanya sekianlah berita malam hari ini saya sampaikan. Semoga Amang Inang terhibur. Selamat Natal dan sampai jumpa di Natal tahun depan. Semoga kita sehat dan bahagia. Terima kasih. Horas HKBP Batam. Selamat malam warga-wargaku. Perkenalkan, saya adalah presiden negara ini. Presiden, jadi namanya aja presiden, kepala negara. Berarti bos dari segalanya ya. Siapa yang bos di sini, berarti masih saya lah bosnya. Tadi saya dengar presenter katanya paling berjasa. Itu salah besar itu Bapak Ibu. Yang paling berjasa. Lihat dulu presiden kalian ini. Tadi pagi saya masih meeting di Amerika. Siang saya sempatkan juga kunjungan kerja ke Singapura. Dan malam ini Bapak Ibu, saya usahakan datang hadir di HKBP Batam ini untuk apa? Untuk kesenangan kita semua. Kurang berjasa apa presiden ini? Coba kalau nggak ada presiden, boleh kita bayangkan bagaimana negara ini tidak ada aturan, akan semeraut. Jadi berterima kasihlah kepada presiden kalian ini. Hidup presiden, merdeka. Halo, yang mau smoothing, yang mau pangkas rambut, boleh dong berkabar sama saya ahlinya. Kalian semua nggak menyadari ya, tukang salon itu banyak jasanya, terkhusus para wanita-wanita semua. Benar kan ibu-ibu? Tahu dong bilang terima kasih. Oh iya, ke pesta pernikahan ibu-ibu pergi ke salon semua kan? Bahkan Natal ini juga pasti ada yang ke salon. Mau tahu nggak? Tukang salon itu hebat loh. Kenapa saya katakan hebat? Rambut presiden saja saya yang pangkas. Dan juga tukang salon saja yang berani pegang kepala semua orang. Hebat kan? Nah, tukang salon lah yang paling berjasa. Pesan goker Pak, pesan goker Bu. Mau kemana? Mau sekolah, ke gereja, atau ke pasar? Kemanapun Anda pergi siap kami antar. Ya, kenakan saya tukang gokar, jangan dianggap sepele dengan kami tukang goker. Dan jangan bilang kami tukang goker ada jasa. Bayangkan aja ya, seandainya saja gokar tidak ada di saat musim hujan tiba, saya yakin pasti akan pusing semuanya. Terutama guru, siswa, apalagi Pak 33. Nggak percaya, di Batam ini transportasi yang paling banyak dan garang, ya kami ini tukang gokar. Betul tidak? Betul apa Kinang? Mantap. Dari tadi ku tengok kalian sombong melulu. Sesama perbadan nggak boleh kayak gitu ya. Saling menghargailah. Perkenalkan, saya tukang bangunan, bahasa kerennya pemborong. Coba ingat jasaku, apa jasaku? Yang bangun rumah kalian siapa? Saya. Yang bangun jalan siapa? Oh tentu saya. Bahkan gedung ini, gereja ini, semega ini, siapa yang bangun? Coba. Tahu pun. Bahkan kursi itu,
Kalau nggak ada aku, kayak mana kalian mau duduk? Pelet kalian di lantai itu. Iya kan? Hidup tukang bangunan. Selamat malam Mamang Inang. Perkenalkan, saya adalah seorang siswa. Tahu enggak ya, siswa lah yang paling berjasa dan terpenting di antara profesi yang ada di sini. Kenapa? Karena setiap hari kami belajar menuntut ilmu untuk negara. Bila besar nanti, kami bebas memilih apa yang menjadi cita-cita kami. Menjadi presenter seperti ibu ini, gampang. Menjadi presiden, kecil. Sakidop mata da bainoku ya mangina. Asa di boto hamuna. Coba kalau nggak ada siswa, siapa melanjutkan perjuangan negara kita? Ya tentu siswa dong. Hidup siswa. Selamat malam Amang Inang. Malam anak-anak. Malam ini kita belajar membaca. RO TI dibaca kue. Manusia. Sekali-sekali kenapa sih? Masa lupa sama seseorang yang telah membimbing kalian? Lupa sama jasa gurumu. Ngaca dong, ngaca. Dulu, jangankan mengajar membaca, menulis, mengelap ingusmu pun saya lakukan waktu kamu SD dan SMP. Masih kurang puas ibu-ibu? Apa pura-pura lupa? Ima manusia zaman sonarion. Lupa kulit akan kacangnya. Terbalik. Sarupa doi. Intinya Bapak Ibu, di saat butuh selalu mengemis. Alai molonong sukses diingok pi bedang. Jadi guru dunatoho. Hidup guru. Bah, ngabotarion HP mulak mahita bah. Alana neng manoton Natal amaina lansia di HKB dope. Shalom Mamang Inang. Sianaking hubege halaki cerita-cerita jasa. Aku juga ada dong. Saya sebagai petani. Husukum majohamu. Emang na mau lodang adong petani boy dohamu mangan? Boy hamu mangalang batu? Boy hamu mangalang lapet? Bahan-bahan dia. Dari petani juga dong yang ngerjain itu. Boy dohamu mangalang sayur-sayuran? Kan petani dotong mengkari johoni. Jadi unang pola saya markatoi hamu. Au paling hebat. Tetap do petani na paling hebat di Portibion. Titik. Halo semuanya. Perkenalkan, saya adalah seorang nelayan. Jika bicara soal jasa, saya juga punya bos. Mengapa saya berkata demikian? Sebab saya yakin Anda semua yang ada di sini, semua profesi yang ada di muka bumi ini, baik sengaja ataupun tidak sengaja, pasti merasakan jasa kami. Meski tugasku hanya nelayan, namun kerja kami mulia adanya. Dari ripuhamu udah madek dek sel langit dek kena di pasari. Oh, please deh. Setiap hari nelayan pergi melaut untuk mencari ikan, untuk memenuhi kebutuhan Anda. Segala jenis ikan kami tangkap di sana. Ada ikan gembung, ikan tongkol, ikan kakap. Sudah mata Setiap hari
ada ikan teri, ikan tongkol, ikan kakap. Sudah mata he. Bahkan garam yang ada di rumah saudara sekalian, nelayan juga mencarinya. Coba kita bayangkan saudara-saudara, jikalau kita makan tanpa ikan dan garam, bagaimana rasanya saudara-saudara? Jadi nelayan punya jasa juga kan? Kangkung bayam, nainang, bertemu sayur hon. Kangkung bayam, nabo, buat kamu bo, bisa segar sayuron. Nabo na, asin, adong nakikubegi napatang sojago. Atar berjasa, ninna mah. Bolo, dengarkan ya petani. Emang padi dan sayur bisa ditanam aja. Dan kau nelayan, emang kalau bukan kami, emang sampai ke tangan masyarakat ini. Karena siapa coba? Karena pedagang kan. Ini cantik, sepatu baru, baju baru, dapat dari mana coba? Jangan ada dusta di antara kita. Dari pedagang kan. Makanya jangan sepele melihat per tiga-tiga. Oke lah. Asa songon na marupa sama jua satokin. Asa songon na meradi. Merdalani hita tuwa na balige. Godang disi idaon halak merdeke. Horas marihita jalagabe. Argado boras nang songoni nang eme. Hidup per tiga-tiga. Tahe akagelekon, ay binereng geleng ni halak, ro ijur, ay binereng geleng ni ba, tahe, malengleng mati-ate, alay pinasabar-sabar mak. Hai profesi yang ada di muka bumi ini, tidakkah kalian ingat, tidak kalian jasa orang tua kalian? Ibumu yang mengandungmu selama 9 bulan, lalu melahirkanmu hingga bersusah payah dan membesarkanmu sampai tanpa orang tua. Manusia ini tidak ada di muka bumi ini. Jadi orang tua lah yang lebih berjasa di muka bumi ini. Betul nggak ibu-ibu? Horas Amangina. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Sejenak marilah kita merenungkan mengapa kita ada di dunia ini dan mengapa kita memiliki pekerjaan atau profesi yang berbeda-beda. Jawabannya adalah atas berkat dan kemurahan Tuhan. Karena itu saudara-saudaraku, hidup kita, semua yang kita miliki, harta, kekayaan, pekerjaan atau jabatan, itu semua adalah karena pemberian Tuhan. Jadi Bapak Ibu sekalian, apapun profesi kita dan pekerjaan kita, janganlah kita menganggap paling penting, paling berjasa, paling nomor satu. Tetapi hiduplah kita dan kita lakukanlah apa profesi kita itu supaya kita menjadi berkat bagi sesama kita manusia. Dan semuanya itu hanya untuk kemuliaan Tuhan. Dan jangan ada dari antara kita yang meninggikan diri. Sebab firman Tuhan yang tertulis di Yakobus 4 ayat 10 demikian bunyinya. Rendahkanlah dirimu di hadapan Tuhan, maka Ia akan
meninggikan-Mu. Dan juga firman Tuhan yang tertulis di Amsal 3 ayat 5 sampai ayat 7. Demikian firman Tuhan. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu. Janganlah menganggap dirimu sendiri bijak. Takutlah akan Tuhan dan jauhilah kejahatan. Semoga damai sejahtera bersama kita semua. Amin. Kau Tuhanku menebusku, Kau datang gembira.
Salam. Amanginang, kami dari Diakonia akan memberikan bingkisan Natal bagi program kita, ruas kita yang berumur 70 tahun di tahun 2024 ini per tanggal 1 Januari 2024 sampai tanggal 31 Desember 2024. Ada 6 ruas kita yang berumur 70 tahun dan kita memberikan bingkisan berupa baju batik untuk lansia kita yang telah berumur 70 tahun. Yang pertama, Bapak Pantasi Galingging dari Wek Muara Takus. Saya persilakan untuk maju ke depan. Yang kedua, Bapak Bernard Pasaribu dari Bengkong sekitar. Yang ketiga, Inang Marsintauli Boruta Barat dari Bengkong sekitar. Yang keempat, Bapak Des Samosir dari Bengkong Indah. Yang kelima, Inang S. Boru Silitonga dari Bengkong Indah. Yang keenam, Bapak Absen Samosir dari Bengkong Indah. Kami persilahkan bagi Amanginang yang hadir pada saat ini, kami sudah beritahu kepada situannya untuk dapat hadir pada malam hari ini. Silakan Amang maju ke depan. Saya minta Amang Pendeta David untuk memberikan bingkisan. Bagi yang Amang Inang yang tidak bisa hadir, saya minta situannya untuk dapat tampil ke depan untuk memberikan nanti dikasih ke keluarga tersebut. Las Marohata Manginang, Maredde Mahita Siam Bukwede nomor 605 Las Maroham.
Asini roha madihamu doh damai nasiat debata ama doh sian Tuhata Jesus Kristus. Amin. Horas ma dihita selhukna selama hari Natal dan selama hari Ibu. Ayo dok kujo selama hari Ibu songon nabakol. Songon nasonggo keromantisan. Dok selama hari Ibu. Ano mula siya noon, itiyo jo tangan ni akainat na nabi. Idok ko jo selama hari Ibu. Jadi memang somal noon, dibuhay do sa Amerika Serikat. Tanggal 22 Desember, ibatu panasida do, perayaan hari Ibu di san. Alemen jalan ramatu sude pertibi. Jala dihasomal hon nasida do, inatay do majo songon ratu itong-atongan ni bagasin nasida. Di hari 22. Jadi silayan-layanan majemana. Jadi amat tay majo na mangurus urusan rumah tangga molalong da dirubi. Nuaing suku-suku narong unakis songoni akay naton na ijabu. Manang tong do mula song nasomal mga layani. Amang tahe nasib munay. Apa itong gustong inakaning? Ay nagsanga pang. Iya. Tapi memang bodo si patu pasi songoni, adiga biak kena tojo songon neber solek jogan, iyo. Jelas doro hatta memang di tanggal 22 Desemberon, marlas ni roha do akat tukang salon, ala lembaga-baga do kainang noaingson, iyo. Jadi nakaning anong liturgi profesi tukang salon, tu ngapala tohoy na. Jadi tu hari lo kamu gabi baga mabereng otong na di Jabuan, burung nerajan, iyo. Amang inang hata ni di bata nagabi tema ni Natal di hita ima Natal seksi ama ina do lansia di barunginon ima sian Lukas 2 ayat 15 mono temana marilah kita ke Betlehem aleh hujahama sa ayat sian ayat 15. Jadi ni nalahoy akasur-surani sian nasida do pak gijang marsipat doham ma akaparmahani beta mahita tu Betlehem taida mana mason na pinabotohon ni Tuhan itu hita. Ido yang gosa na amang do taminang aliat dorak sopatorang nong jamiton sutung lupan dongan. Amang inang ba taharinggas sumajolo molo marsaur hita itong-atongan ni gerejaton bagason molo apa narong do plastik sampah manang nadia narong di lingkungat na batabo majendongan itapapung majendongan itu inganan tempat sampah. Ala memang ngagudang madokot na ba asal lawi batu HKBP basa songoniate nagudangan nakasampahan na tinggal di gereja di nasida. Jadi emang doa tamu inang apalah holanya jo perbunyi Natal pangan jangan tinggalkan sampah di tempat kamu memuji Tuhan. Buat mulak manang buat tu ingan anak. Napa dua hon mar Natal mai tamu saya tanggal 24 25. Jadi emang doa tamu inang saya ada masalah yang terus terulang-ulang di gereja kita. Apa tikped nang holat 2 tahun pia dison 1,5 tahun, aling 2 halimar Natal, yaitu masalah bahama asar rukun na masuk tu gerejon doh parkir. Ido, HP amang doh tamuinang masalah yang krusial be. Alani amang doh tamuinang molo anno kita ro tu gereja to tanggal 24 25, tajamot majo molo diarah tukang parkir itu sakamu. Batau lui majo amang doh tamuinang apalai si juita labok rohatna. Ido kan amang doh tamuinang ba sana masuk sana haluar nina na somal tabain sana masuk haluar manong sian pituan ba songoni matong tabain namang dokter menang bunang jo mang tabahin jo manang hadiriot ta iko sano kita keluar crowded nanti jadi kita na susah gawe persoalan nando ka terus asal tu HKBP Batam kol namar soalina padahal bukan seperti itu. Jadi mulak may tatu tema na kaningan
marilah kita ke Bethlehem. Itu tema ni Natal. Beta hita tu Bethlehem. Jadi amang do tamu inang jamita sadarion imat jamita tariok tu haroroni Kristus tu tongan-tongani portibion. Jala sesuatu yang di luar nalar berpikir manusia. Ayo asal lo kosongoni amang do tamu inang. Ro Tuhan tu tongan-tongan di portibion. Jala debatado na roon. Ale bahasa ngapala songon penyambutan tu sangalak pembesar manang penyambutan tu sangalak raja na luar biasa hagogoon na di bait patupahon alang ngaro Kristus tu tonga-tonga ni portibion. Jadi na berjola mang do tamu inang ada sesuatu yang memang di luar pikiran manusia. Ini anak Allah lo yang datang. Nyani ko paradio manian molo songo dipartikan waeng molo apalaro si Prabowo tu hutaton beko bayno ma penjagaan ketat. Ba molo boy mobil pindak na jumagoy ma di bain asa aman na sida. Bidu dah. Ba molo boy musiandongan ikut dihaliangi akka pas pampers manian asa aman na sida. Ikut dikawal ti ketat. Jala molo boy muse dang boy sembarangan jol maro tu nasida. Molo arong penaboy pajupak tu nasida orang-orang pilihan lah ini yang sudah disterilkan orangnya amang doh tominam. Tapi kita lihat Allah hadir dalam rupa manusia. Kita lihat dan apalah konsep debata haroroni anak non disada inganan na mewah. Dan apalah di konsep debata haroroni Yesus Kristus amang doh taminang dengan pengawalan ketat. Dan apalah di konsep amang haroron itu Yesus Kristus tonga-tonga ni portibio namang doto minang ikor ribet, maol, susah untuk melihatnya. Ale di konsep debatado haroron itu Yesus Kristus amang doto minang murado sa sitong na, ale jol mairo na jujok pamal-maulhon. Ay namuran na marnatali, ay si maharu amang doto minang bayar parkir lau tu baradang, kandang domba, dan anong bayar parkir tu sih. Isi maharu amang doh tamu nang neko dijaga iketat mololaing laut tu kandang. Dang adongi. Neko jolo di bain steril manang di bain alat pendeteksi dak pula langsung amang doh tamu nang. Gampang sekali sebenarnya Natal itu. Murado. I konsep debata. Ai ise bibudu latu baradang. Dang pola ikon na adong pernah pernik songon dia ikon pajupang do anak dibatai ima Yesus Kristus molo naing marnatal. Gampang sekali. Tapi kita lihat amang do tamuinang di partikian waingon. Amang do tamuinang Natal itu menjadi sesuatu yang menyeramkan dan mensusahkan dan membebani. Iya kan amang do tamuinang? Itu. Membegabe borat pakilalaan. Ala gudang tuntutan ni ikon gaya dope, tuntutan ini lagi dan tuntutan yang itu. Tapi ingat yang pertama Natal yang perdana itu dikonsep oleh Allah dengan begitu sederhana sekali dan mudah dilakukan. Gimana berjolo? Napa doa namang doa tamunang, Yesus lahir, Allah lahir, Yesus lahir dan lahirnya di keluarga biasa-biasa. Taboto ramang do tamuinang. Allah itu mampu untuk merencanakan dari siapa seseorang itu lahir. Boy dah amang do tamuinang. Molo songa acugari boy marpangidio tu debata. Ale debata ya padi tahu tasoit. Bau nang maapala tu anak ni para huta-huta para simorong borongnya tubuh. Balangsung ma si Jobidem ma bapak na tur presiden. Manang na si Prabowo melubai Tuhan. Tapi kita lihat Allah punya kuasa untuk itu menentukan siapa dari siapa dia lahir. Ale tadi dia mamang do tamuinang si Maria do datung nado honon na selebriti si Marion. Manang perempuan yang paling terkenal di partikian na, manang perempuan yang paling cantik, manang perempuan yang paling glowing di hutai diki di Yerusalem, di Bethlehem. Dia ada seseorang yang biasa-biasa, nak ingat diperankan dia mang do taminang, na teroto pusur surani tunasida. Bahkan amang do taminang bapa na pendongan si Joseph, datung na boy do hono si Joseph pon seorang yang dari kelas menengah ke atas.
halaknya biasa-biasa do. Itu kakau do. Di zaman ni Yesus memang sahalak tu kakau, adong do na menengah ke atas, adong na menengah ke bawah. Ale molo apala tinggal do nasida di huta Bethlehem, nasien Nazaret akan na menengah ke bawah mon. Amang doh tamuinang, songo si Joseph pon nakiranganom. Jadi amang doh tamuinang, soalnya mari konsep debata, nakaningan dang diinganan na mewah dan full pelayanan apa yang ikon full piabi gitu. Baru dang sian apala sa keluarga ni na luar biasa, na biasa-biasa do. Alay duk seorang Kristus, arong gotik kiis ador seorang Kristus. Yusuf punya rencana untuk meninggalkan Maria. Alay duk seorang Kristus, tubuh Kristus di bagasan keluarga. Hadir Kristus tengah-tengah keluarga Yusuf dan Maria. Keluarga itu menjadi keluarga yang diberkati, keluarga itu menjadi keluarga yang berbahagia, Mang Dokter. Di beberapa tulisan ilmiah dan penelitian ikon arkeologis Alkitab, itu muhut do aka saudara-saudara ni Yesus anggina. Sian hubungan biologis, Mang Dokter. Satu nama rujung si Joseph, si Yusuf, Amang do tawina. Arong do penelitian tu si hidup berbahagia do honon. Dan arok songon hasomalat ditikii, baboy do ditinggal ho salah ama, salah perempuan lomona. Tapi ketika Kristus lahir di tengah-tengah keluarga itu luar biasa sekali. Yang ketiga, Amang do tamuina, naboy taida musi sehatan di bata, jalomat jamita sunarion. Yesus adalah juru selamat anak Allah yang lahir, tetapi kenapa enggak dipublis kepada orang-orang hebat? Tidak suruh-suruhani. Mereka punya waktu, punya kuasa, punya segalanya untuk memberitakan kelahiran Yesus itu sebenarnya kepada orang-orang hebat pada waktu itu. Nabu dunia pasahaton na itu si Herodes. Pasahaton na manang natupang gonggumi na hebat, manang tu sahalat tentara na hebat itiki. Ala itu ngapalasing do, parsorang itu Yesus Kristus on, bahasa map ikut tu pola tu, nyan, naso itat dani halakan, akka permahan nari ladangi, yang bukan siapa-siapa diberitakan itu, Amang doh taminang. Haruhita Amang doh taminang molo sorang misalnya, ianak kom manang pahukpu, molo apa lalu ngope tulang ni anak ton manang pahuputon natar nasong na lumayan na sida tu sida berjulu dah manang bapa tua na manang bapa udana alano kan lo matulang na najagon babuahut to kanasing na marhamaranggi manang bapa tua nong atau Amang do tawinang na beru do pera sorang anak ni si Judika meduda taida ma dipublis di Facebook jalan mau tidak acara syukuran na ba pasti yang didatangkan adalah orang-orang hebat. Ya sekelas selebriti lah. Manajernya lah atau yang lain-lain. Alai tidak mah Yesus seorang, tidak mah aka permahan. Saya rasa kita tidak ada yang mengundang aka, maaf ya, koster. Tukang parkir. Walau seorang yang anak kota. Mana ada seperti itu? Walau seorang tongkana terkenal itu kan. Tapi kita lihat Allah itu ketika lahir anaknya di Bethlehem, Yesus Kristus yang diberitakan pertama dan yang diundang pertama untuk datang melihat anak itu adalah kepada mereka yang tidak diperhitungkan, yang tidak diakui, yaitu para gembala yang ada di padang pada waktu itu. Amang doh tamuina. Bukan kepada orang-orang terkenal. Ni Amang doh tamuina acugarinya batu halakna terkenal ma. Tu si Herodes molo adong do istilah ni halak batak madok marna puna do hata. Molo si Herodes do madok ngasorang disa pasti orang akan percaya. Tapi bagaimana ketika para gembala mengatakan seorang disa salah anak dia bata si baluahita, apakah orang akan percaya? Belum tentu. Molo halak na biasa-biasa do, manang halak na soarong apalah peranna di tengah-tengah di masyarakat tarida mandok sidohono na orang-orang belum tentu percaya. Tetapi ketika dia punya power, punya kekuatan, punya segalanya, mengatakan sesuatu, baik yang salah itu bisa menjadi benar. Tetapi kenapa Tuhan tidak memberitakan, menyuruh malaikatnya memberitakan kelahiran itu?
Toy ma, perjulu matok kapanggung mina hebat-hebat. Asa nasida mano pararato barita nga sorang yan akok tu. Asa sude uduk tu. Anak isol may ima Tuhan Yesus Kristus. Tapi kenapa harus kepada para gembala yang enggak ada apa-apanya, diakui pun enggak, monolape nasida, sejujut do yang enggak nasida, songon masyarakat kelas 2 yang tidak diakui status sosialnya. Tiba siding-siding, dia lianggap sebagai orang yang tidak terberkati. Apalagi molo halak na gerejo di alam terbuka, songon halak permahan di partikiani amang dohot taminang. Alay songon ini memang caranya dibata. Laho mengkonsep lahirnya seorang pelibus manusia di tengah-tengah dunia ini amang dohot taminang. Jala sebagai duksaha barita yang dongat tuaka permahan nadi ladangi, ibagi nasida ma suruh-suruhan ini ngamar suara. Iba buah tu nasida, dame ma dihamuni nasida, nang sorang di tonga-tonga muna di borong ino, di hutan nasida sa halak ina. Jadi duksai makatai suruh-suruhan ini, ujungnya, tidak ma dia 15 nak kaningan, arong ma dilo isi nak kaningan. Marsipat doham ma aka parmahani. Mereka menyatukan kata, membuat kesepakatan amang dohot taminang. Hatop tu direspon nasida. Dah apa naliling? Aito mak sugup mak manugup mak ta responi, tabak kesepakatan daw. Di CDBG hatop direspon nasida dan mereka diskusi membuat kesepakatan amang dohot taminang. Hasil dari kesepakatan itulah pergi go to Bethlehem. Lau to Bethlehem. Dada kesepakatan na merugikan Nabi nasida. Manang kesepakatan na holan na menguntungkan nasida. Alay kesepakatan ni amang daw tamuinang. So man lo sa kesepakatan, ikon lo bisan sa halak do mabay kesepakatan. Dan harong jolma na boy mabay kesepakatan hola sa halak na ikon lo bisa sa halak. Jadi boy tabay ako nang PAK halak na so yakui nasida, tapi mereka bisa membuat kesepakatan begitu cepat. Hatop jala itu arong hasilna, dang liling-liling. Mabay kesepakatan marabot nasida amang dohot tamuinang. Mungkin di era modern sekarang ini amang dohot tamuinang semuanya harus berbicara ikon arong hasilnya kesepakatan tuh ngulut to. Di keluarga kita amang dohot tamuinang pasti nang pehola dua halak suami istri asa denggak keluarga ikon arong kesepakatan. Apalagi may tonga-tonga ni pungon no bilang. Apalagi may sada huria amang dohot tamuinang. Hari konarong do kesepakatan asa anggiat boy mardala do tinggan. Molohola sahala do manatuhod ng boy aro kesepakatan balang tinggani amang do taminang. Dungi amang do taminang dug sepakat nasida. Diputusun nasida maikon lao nasida porngina itu lao. Dang di paliling-liling. Mereka bukan orang yang slow respon amang do taminang, dang lebak-lebak nasida. Jadi amang do taminang molo nguluton na slow respon, itinggal kuduhita. Akahala na slow respon mabay tata do roha. Adi lang yakinang mula tersungun na slow respon nakamaton mamer kamu. Ito tata do roha muna. Bapasti di. Ay nawaro amat takon maing. Ngibo to iba marsay basi songoni. Songon na song respon na. Dangaro perhatian na. Atau amang do taminang mula rong namasa itong atong anipungat na contoh na di huriat na songon na slow respon do. Molo slow respon mabay tata roha. Hasil ng tata roha dang perduli be manang apatis amang doh taminang. Alay amang doh taminang tayo na nakiyak kasuru-suruan ni hatok do nasida mampain kesepakatan jala hatok do di nasida sana kesepakatan hatok nasida musena borhatu Bethlehem. Artinya kesepakatan mereka adalah kita harus menjawab panggilan Tuhan dan kita harus pergi ke Bethlehem dan menyaksikan apa betul itu yang diberitakan oleh malaikat di sana telah lahir seorang juru selamat manusia. Jadi memang dotam itu namar nahatal. Hatok direspon panggilan yang daripada Tuhan. Hatok direspon jala itor pajupang ma doh hadirat Tuhan mau lemar natal. Alani do amang doh tamu inang unang manyak kita mang doh tamu inang mar natal hitale dang pajupak kita doh Kristus itong ni natali. Dang tab maha porsial namar natali.
Dan tubuh rohana ias di tonga-tonga ni Natali. Gabi portibio. Na tubuh di tonga-tonga ni namar Natal. Itu masalah yang sering amang dohot tamu inang na dipatupa di hari Natal. Karena banyak kita saksikan Natal sekarang ini gabi haci roha. Haci do rohani anggota tu pengurus. Haci rohani ruas tu parhaladona. Haci rohani sesama ruas tu ruas. Alani namar Natalon. Masa singoni karena Kristus bukan ke sana mereka tujuannya. Dan nalahu mamereng hadirat ni Kristus nasida itonga-tonga ni Natali. Ali taber nak kaningan hal aka parmahani bukan orang berpendidikan aka halak naso dia don dan apa nama malo-malo sudion. Ali ala sepakat nasida jala sepakat nasida ikon pajupang doh Kristus idia nasida. Idia Kristus itu bu. Endingnya bagaimana nanti amang doh taminang? Setelah mereka berjumpa dengan Yesus nantinya, mereka bersuka cita pulang dari Natal itu. Nah, ano pe tempat orang. Di memang dot taminang, tiki di Bekasiau, ya do sukun tuaka ya kota remaja di sana. Menurut kamu apa itu Natal? Ado Natal niku. Memang alangan sujud tarua di buan nasi dan namar Natal lo, mulai sekolah minggu 1 remaja. Akhirnya yang terbentuk di benak pikiran mereka makna Natal itu adalah begaba-gaba. Bidotongan. Barong manongan nama redday, arong nama hujing jangi na sida. Mungkin arong mana bagak berengonan nongan di sini nama gaya-gaya. Tak satu pun mereka yang menjawab bahwa nama Natal itu adalah merayakan Kristus yang lahir. Amang doh tabinang. Jadi pajupang nasida doh boy ini Kristus na seorang di Natali. Ujungnya terbentuk di benak pikiran nasida ya namar Natalo marlehalea marpesta pora do akan asing. Dan ini ancaman kepada generasi kita yang akan datang amang do taminang. So tung dandongan namar Natalo dipikir nasida hola selebrasi hola namar joket-joket manang membenaka ikon pertunjukan manang penampilan. Lu nasida isa persiapon hola mempertampilkan dan tidak berjumpa dengan hadirat Kristus. Jalanang marparbue Natal manang tuya benasida mar Natal. Ala songoni ipaksa nasida ikosongonan ikon penampilan yang begitu tidak berjumpa dengan hadirat Kristus. Akhirnya Natali hola songoni hal-hal duniawi nama diingot. Jadi pos roh amang doh tamuinang di aka amanami nanami seksi ina saksi ama doh akalan sianoaing. Kita merayakan Natal ini bukan untuk hanya sebatas celebrate saja, perayaan-perayaan begitu, tetapi kita mau merayakan dan berjumpa dengan Kristus di tengah-tengah Natali. Amang doh taminang. Napaduahon, dung sepakat nasi dan kaning, mereka pergi ke Bethlehem. Lama nasida tu Bethlehem. Pajupang doh Kristus na seorang. Jalan pajupang nasida, mula manasida di bagasan lasni roha, doh puji-pujian tu lebata. Pergi ke Bethlehem, meninggalkan pekerjaannya sejenak, ay parmahado nasida, meninggalkan pekerjaannya sejenak, meninggalkan kesibukannya, dan memfokuskan diri untuk menjumpai Kristus yang sudah lahir itu. Istirahat satokin, tinggal huji, pajupang doho Kristus di Natali. Song parmahani masuk nasida sian ulun nasida stokin lama jumpai Kristus. Jala amang doh tamu inang dada gabe rugi nasida ditikin apa jupang doh Kristus di barani pinahani. Alay gaya marlasing roha do. Ay tabayak ko ba aing tu barani pinahan. Ay namar huwa do. Undangan itu seharusnya ke tempat-tempat yang bagus. Yang datang ini raja. Kenapa harus ke barani pinahan? Ay tayo naman, lalo nasida to si rayaon nasida do, na marnatali di barani panahani. Alay mula siya niyan nung nasida, marnasirohan jalay puji, di bata. Na marnatal niyan unang mapapayjol magabi rugi. Alay jodjot domang do tamuinang, na marnatalo mapayjol merasa rugi. Ay song nasutabudo. Rugi rotu Natali dak teulopan. Asong na maila rotu Natali pang mana roa di sibang nina. Namar Natalon molo nang iro konset namang do taminang.
Hape amang do tamu inang para aka permahani lau tu si dada namar diskusi nasida bahado si songo dia do gayat tatus nangi ditaringoti nasida si amang do tamu inang. Tetapi mereka sudah punya niat untuk menjumpai Kristus di sana. Sahab manasida si longang manasida mayang tohone dok ni sursuruani jaladung longang nasida mereka mendapat hadiah yaitu sukacita dan pujian kepada Tuhan. Tu barani pinahan. Dak turangan na maray song kerja tol. Manang na pul pelayanan. Tu sido alay dapotan lasing roha puji-pujian tu debata nasida mang doh taminang. Ala dia mang doh taminang dia rahot di hita naing namar natalo namang doh taminang asa unang manyan hita namar natalo holan laho patabu-tabu si malulong ta holan na patabu-tabu siya la ikaw ta asal mabutong amang doh taminang dan yamang doh taminang nasi parehot ta namar natalon. Tetapi kita diarahkan Natal inilah berjumpalah dengan hadirat Kristus jalan moloduk jumpa sesahana do Kristus merasi roh mana sidap. Kita bisa dibuktikan di Alkitab beberapa orang yang hidupnya dalam kegelapan sebelumnya tetapi ketika berjumpa dengan Kristus merasi roh do. Dapat inasida do situ ningguluna. Jadi amang do taminang roh kita tusun maeng pajupang do Kristus mula ane ko merasi roha ibaga sa puji dong luta. Jadi mula apalagi be ikon akan hurang do perni ison ipo kusta dang namar Natal dang napajupak kita Kristus di si. Manang na orang nama mereng mamata-mata yak kana hurang lubi dang namar Natal hida di si. Alay nama mereng-mereng do. Alay Natal son nari biarah kita nama mereng Kristus. Nah terakhir amang daud tamu bilang marilah kita ke Bethlehem berarti membiarkan Kristus lahir di dalam diri kita. Bethlehem hutana met barani pinahan sa inganan na jorok nasa di pahulang jolma do molo lao molong dubaga nasida tu barani pinahan amang do taminang jala barani pinahan on Bethlehem na metol sebenarnya representasi ningulut dari amang do taminang ay so ibaw nama pang barani pinahan si jorok nama barani pinahan amang doh taminang. Akatungo do disi rabang-rabang. Jalan nga pala doho namang doh taminang. Isi manatahan, isi do pinatahan iso marsi pangano di barani pinahan. Panganong rahi tamang natahabe. Mungkin dulu bisa. Tapi setelah lama kita di Batam ini mungkin tak lagi isi sonang di barani pinahan ini. Alay seorang disi Kristus. Dan mengubah barani pinahan ini dari orang dari tempat yang naso si kunjungan gabi dikunjungi. Edang mungkin lawan ang aka ahli astronomi tu barani pinahan. Dang mungkin ni. Alay hala seorang Kristus si arong bitang patuduhon arah na di sosot titik na gabi Roma aka na para habisuhon siyan timur nina aka harap majus dia rahut diri na tusan mamereng isin na tubuh disi. Jala marlasi roh tu nasida, ipeli nasida Kristus na tubuh. Naking anonggo kubereng dohok masne lumay belgado nya dobe. Mana nga kaparmahani amang dohok tamu inang tu barani pinahan ini tong. Marpungul nasida si ay buharo wasay ku tu barani pinahan herana wahi don. Ay sasali imagine tu kota, tu mall manang tu dia. Ay mo lawa kaparmahan yan dong at tu kota mereka akan ditolak, mereka akan dibuli di sana. Ay marhua di so nakana nasyan harangan pasti dohonon na. Ay gaya na nga para huta-huta iyan. So na. Ngapain dalang sini? Alay amang duduk seorang Kristus di barani pinahan na so apala arong jol masestong ngalaw berkunjung tu si gabi arong jol malaw berkunjung tu si. So ngonido tong nguluton so barani pinahan ni. Ketika kita hidup kita ini penuh dengan hal-hal yang bau, yang busuk, yang tidak wangi, yang tidak harum. Tetapi ketika kita membiarkan Kristus lahir dalam hidup kita, di tengah-tengah keluarga kita, di tengah-tengah kehidupan kita, nggak berodo jelma kita. Ala kayak nggak berubah be, sianna di hasogohon nggak mampuan aka lasni roha amang dohtamu inang. Atau amang dohtamu inang nang sorang do Kristus itu ngatongan ingulutta.
Nung ngadang barani pinahan na bawi behita. Alay gabi ingana hatubul ni Kristus mahitan nuay. Ngaminya be Kristus ibaga sa derita. Amang doh tamuinang. Gabi na baru na mahitan nuay. Atau amang doh tamuinang nomor 8 tadi setelah Kristus lahir dalam hidup kita, kita ini harus bersinar, kita ini harus menjadi sesuatu yang berkat bagi sekeliling kita, amang doh tamuinang. Pasu-pasu mak, una songon na eksklusif songon liturgi beragam bahasa nak kaningan aku yang paling cantik, yang paling hebat, yang begini idang ibe. Alay gabe halak na yang inklusif songon tema ni tahun nak tanoengon. Oi komone inklusif yang menerima perbedaan, yang menerima siapa saja, amang dohot taminang. Memang hiaruh ingot di kampus kami, memang didominasi akan mahasiswa sian aro halak ekon ruas ni HKBP. Arong nunia nakadongan mahasiswa tong sian hurian asing, sian HKI, GKPI, GPKPS doakan asing tiki. Jadi siarong tu edet tongan di tiki kampus kami. Jadi mula pala songon na maju madonganon sian HKI contohna teroma nani pasu ma uriam HKBP ale dak pula dohot HKI nato eksklusif amang dot minang menganggap bahwa kelompoknya yang paling hebat tiki masa lalu mei amang dot minang. Jadi amang dot Natal ini mengarahkan kita supaya kalau Kristus sudah lahir kita harus menjadi berkat. Ya lo tong amang doh tamu inang, nasomal don, molo marpungu dua manang tolu sian antara nihita Ahmadi hatai, molo marpungu dua manang tolu ruas ni Huria Ahmadi hatai. Ya lu sih ju. Molo marpungu dua manang tolu di week, basi tua mai hatai. Bisa. Molo marpungu senado situan isi semai hatai. Papat di tanah, begitu. Jadi amang doh taminang, kita ini harus menjadi berkat kepada sekitar kita, mang doh taminang. Saya juga terharu tadi dengan Bapak Hulman, Bapak Dr. Hulman, nama rapek kita mang doh taminang harus menjadi berkat. Aladong titik ni nahape, titik ta harus dihirim tu tongan-tongan ni ruas ni Huria. Asa Allah kita berdiakonia sosial, lumobi tu akadongata. Na disabilitas, difabel, na sobui, song kita memakai anggota badan tubuhnya itu untuk kegiatan sehari-hari. Abang doh taminang. Jadi abang doh taminang, namar natalo kita memang ketika kita menjadi berkat, adong do nabu tapatu pas sitong na. Ali song na minim do wearing beba. Sapuluh pak halak do nang na ukak rohana, gimana nya ini gitu. Iya. Alanya mang doto pos do roha marsu acarai bodo pe itabay nungi untuk teman-teman kita yang membutuhkan itu. Bahkan melubal ke sebenarnya, datu kola di ruas ni Huria kita menjadi berkat. Kasihnya jangan lagi pendek sekali, kalau lihat-lihat di sini, eksklusif itu masih. Harus menjangkau ke tempat yang lebih luas lagi. Sebagaimana Kristus ketika dia memberkati, ketika dia hadir, dia tidak hanya hadir dengan tengah kelompok orang yang sekelompok dengan dia. Dak tola Tuhan jauh di Yesus roh. Dak kola Tuhan jauh di Yesus mengampuni. Alai dohot do Tuhan Samaria. Alai dohot do halak Junani tiki. Ibakulingi Yesus idongani Tuhan Yesus amang do taminang. Itu sebenarnya udah ni Huria na paling cituhuna molo namar Natal, yaitu memberitakan Kristus sudah lahir dan memberitakan bahwa hidup saya ini harus menjadi berkat kepada siapa saja sehingga Kristus dikenal orang dari kehidupan saya ini emang doh taminang. Atau nggak seorang Kristus itu nggak ninguluta, mari emang doh taminang tapatudu, nggak pasu-pasu hina. Berkat kita kepada yang lain. Jangan terlalu eksklusif, jangan kasih kita terlalu pendek hanya kepada sekelompok kita. Kalau dia lihat di sini, alai rikokma, nah di luar hitau namang. Karena itulah yang dilakukan oleh gereja mula-mula sehingga pemberitaan firman itu diterima di berbagai tempat. Amang doh taminang. Tuhan memberkati kita. Amin. Mulai di wali Tuhan alanang sorang doho itong-atongan ngulu nami. Ipai baru ho kami Tuhan gabe natinop panay baru. Gabe apunam mahami. Jalana saur doho lomoni roham.
Mulai hati Tuhan ala nunga di pasidiko ngulu nami nalilingi. Jalai lehko tu hami ngulu ne baru. Atong Tuhan pos dorohan nami arahono mulu hami Tuhan patu pahon akka lomo ni rohami tonga-tonga ni ngulu nami. Pasu-pasu ma Tuhan ruas ni huriam lumobi aka amanami na nami sian seksi ina ama dohlan siya namar natal nuengon. Ramuti na sida leho gogoli na sida lehon nang tirbikiran. Pasu-pasu yan akul na sida, idia pele Tuhan. Asa gabi akalas ni rohay. Toro do siya tonga-tonga ni ruas ni huriam yali Tuhan. Naung ikon marhasohotan yan akul ni ruas ni huriami. Ay tok sehoma na patuduh si roka ito dina. Adong do na diba na dibagasan persahiton, pamalum mali Tuhan. Adong na dibagasan arsat ni roh hali Tuhan, saya pulim hali Tuhan, asa marasi roh na sida. Jala adong do penasing Tuhan na makirim akka parbuan ni parumah tanggaon, atau saya alusima ikut jojo na sida tu hali Tuhan. Tangyak konon nami dotong Tuhan, akka sakat ni huriam jujuluanon, pasu-pasu ma asa mardala doh dengan saluhna. Mulai hati ma dihole Tuhan, ala anong do siya tonga-tonga ni Ros ni huriami, nong di ko di bagsa taon gabi gono umur na 70 tahun. Basa-basam do yali Tuhan, ale pos dorohan nami Tuhan, dongan yom mudo hamin adong ison satu manangat diga kami ali Tuhan, dileho kotiki, laho marhoba si tonga-tonga ni ngul namion. Tuhan Jehovah pasu-pasu manang bangso negara namion, saya pasideng masyan akka parmaran, do siyan akka halak si partahi hajahadon. Alay saya homali Tuhan na mga ramuti sa luhu na akka darat laut do udara Tuhan. Na masumaso akka hasil ni pertanian, na masumaso akka parkerejo di kantor, di instansi pemerintah, do di instansi swasta ali Tuhan. Jala nama masumaso akka panggungguminami ali Tuhan. Asa anggil lomo ni rohamma pasaton ni nasida, itong atongan ni kebijakan ni nasida ali Tuhan. Tuhan Jehovah pos rohan nami, sesau mudo dosa nami nagulangi, asa tahami gabe anak hakolongam. Hola di bagasan Kristus Yesus, martangyak kami Tuhan. Amin. Tapuji ma Tuhatna huhuk mahita marende. Tuhan
matanya koma piliatan. Ale de bata aman nami na di banogi jang hodo hararuan ni saluh seleon leon narengkan. Doho nasa uli basa na moliutus. Upa saat hami masian na lilihom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo magabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasyang hami pilihanon. Pati puluhan harajom itong atongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan ay marhite-hite to dim. Asalam hutad da hami godang ni selehon lehom itu hami. Asalam gergir hami madok moliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita martangiang di tangiang hatobata. Saya pinarbadia ma guarmu. Saya Roma harajon. Saya sauk malomoni roham di bono tongon songon bono gija. Leho matuhami sadarion hangoluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Aihona puna raja. Saya didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Doho holongi rohani debat amal. Doho persauran itu diperbadia mahamu saluhna. Tajalang maka dongata na siya mo doa birang tede mas lama ari Natal.